on a ici une fonction gamma de la variable réelle petit t qui est dérivable en un réel petit t. Et on peut voir cette fonction gamma-là de la variable réelle petit t comme le paramétrage d'un arc dans un espace vectoriel normé E de dimension finie. Et à cette fonction gamma-là de la variable réelle petit t, on va lui appliquer une fonction petit f définie sur un ouvert U d'un espace vectoriel normé E de dimension finie et on suppose que f est différenciable en gamma t. On a alors que la fonction f rond gamma de la variable réelle petit t est dérivable en t et on souhaite alors exprimer sa dérivée en t. Pour cela, on va appliquer le théorème de différenciation d'une fonction composée en y mettant du sens. Si à partir d'un réel t0, on se déplace en t0 plus h, on va obtenir en approximation linéaire la valeur de gamma en t0 plus h à partir de la valeur de gamma en t0 en lui ajoutant le déplacement h multiplié par la dérivée de gamma en t0. Et pour passer de la valeur de f en gamma t0 à la valeur de f en gamma t0 translaté de ce vecteur déplacement-là, f va en approximation linéaire, va translater le point f gamma t0 du vecteur obtenu en prenant la différentielle de f en gamma t0 que l'on va appliquer au vecteur déplacement h multiplié par gamma prime t0, ce qui nous donne finalement cela, étant donné que l'on a ici une application linéaire. Ainsi, pour cette fonction-là de la variable réelle petit t, pour passer de sa valeur en t0 à sa valeur en t0 plus h, on ajoute à sa valeur en t0 ce vecteur-là. Par conséquent, on a ici la dérivée de cette fonction-là en t0. Ainsi, la dérivée de cette fonction-là de la variable petit t s'obtient en prenant la différentielle de f en gamma t que l'on applique au vecteur dérivé gamma prime de t. Ainsi, si on a un chemin paramétré par une fonction gamma de la variable réelle petit t, en appliquant alors une fonction petit f à gamma, on obtient alors le paramétrage d'un autre chemin. Et ce que l'on vient d'énoncer nous dit alors que pour obtenir la dérivée ici, on prend la différentielle de f en gamma t que l'on applique à ce vecteur-là.